Mae ein gwahanol brofiadau a chefndiroedd yn lliwio ein barn am y byd a'r hyn sy'n bwysig i ni. Mae'r gwahaniaethau yma'n gwneud ein byd a Chymru yn lle bywiog a chyffroes. Fel cynrychiolwyr ei cymuned, mae pob cynghorydd yn cynnig safbwynt unigryw sy'n ei helpu i weithio'n galad i wasanaethu eu cymunedau a gwella bywyda'r bobl sy'n byw ynddyn nhw. Waeth beth o'i cefndir na'i barn, mae'n rhaid i gynghorwyr barchu ei gilydd a gwrando ar eu cydweithwyr gyda'i meddwl agored. Mae'r ffordd mae cynghorwyr yn gweithio gyda'i gilydd a'r cyhoedd yn rhan allweddol o'r gwaith o gynnal ymddiriaeth y cyhoedd, fel bod modd i gynghorau fwrw ymlaen ar gwaith pwysig o gyflawni newid cadarnhaol ar gyfer y cymunedau maen nhw'n ei gwasanaethu. Bydd rhaid mynd i'r afael ac unrhyw ymddygiad sy'n peryglu'r ymddiriaeth honno. Cyn dechrau ar ei swydd, mae'n rhaid i bob cynghorydd gytuno'n ysgrifenedig i'r fframwaith safonau moesegol a'r cod ymddygiad sy'n seiliedig ar yr egwyddorion Nolan. Anhunanoldeb, gonestrwydd, bod yn agored, atebolrwydd, arweinyddiaeth, gwrthrychedd, uniondeb. Drwy lofnodi'r cod ymddygiad, mae cynghorwyr yn cytuno i ymddwyn yn unol ar egwyddorion yma, sy'n rheoli sut ddylai pawb mewn bywyd cyhoeddus ymddwyn a gweithredu. Dim ond os yw'r cyhoedd yn ymddiriad ynddyn nhw, gall cynghorwyr wneud eu gwaith. Gall unrhyw ymddygiad sy'n tanseilio eu hyder ac sy'n mynd yn groes i'r egwyddorion arwain at ganlyniadau difrifol. Mae anghytuno'n rhan o fywyd bob dydd, ac mae dadlau iach yn bwysig er mwyn i gynghorwyr gydweithio a gwneud penderfyniadau gorau. Ond mae camdrin, bwlio ac aflonyddu bob amser yn anerbyniol. Mae gan eich cydweithwyr brofiad unigryw o feysydd nad ydych o bosib wedi eu hystyried. Gall gwrando arnyn nhw arwain at atebion tu allan i'r bocs sy'n helpu pawb. Yn yr un modd, mae ynysu ac amharchu gwahaniaethau cydweithwyr yn mynd yn groes i fydd gorau'r cyhoedd ac yn creu diwylliant sy'n achosi straen ac yn niweidiol i'ch cyfoedion. Fel cynghorydd, mae gan y cyhoedd ddiddordeb yn y ffordd rydych chi'n ymddwyn yn eich dyletswyddau swyddogol a'ch bywyd personol. Mae'r cyfryngau cymdeithasol yn golygu bod newyddion am achosion yn gallu cyrraedd yn llawer pellach nag a fwriadwyd, gan arwain at fwy fyth o graffu. Fel ffigwr cyhoeddus, mae eich ymddygiad yn gallu effeithio ar farn y cyhoedd amdano chi a'ch cydgynghorwyr. Mae modd i'r cyngor ddefnyddio gweithdrefnau datrysiad lleol i ystyried unrhyw gwynion gan gynghorydd am ymddygiad cynghorydd arall. Os nad oes modd delio ar gwyn yn y ffordd yma, gall y cynghorydd gwyno wrth Ombudsman Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru. Yr Ombudsman sy'n delio â chwynion a gaiff ei gwneud gan y cyhoedd. Os bydd yn penderfynu bod angen ymchwiliad, bydd yn rhoi gwybod i'r achwynydd a'r aelod y gwneud cwyn amdano. Os daw'r Ombudsman i'r casgliad y gallai'r cod ymddygiad fod wedi ei dorri, yna yn dibynnu ar natur y gwyn, gallai'r achos gael ei gyfeirio at bwyllgor safonau'r cyngor sir perthnasol, neu draibiwnlis annibynnol o'r enw Panel Dyfarnu Cymru, sydd ar grym i gosbi'r cynghorydd all amrywio o gerydd i wahardd neu ddiarddel rhag bod yn gynghorydd am gyfnod o hyd at 5 mlynedd. Mae gofyn i chi roi gwybod i swyddog monitro'r cyngor am unrhyw ymddygiad gan gynghorydd arall sy'n torri'r cod ymddygiad yn eich barn resymol chi. Mae cymorth a hyfforddiant ar gael i helpu cynghorwyr i ddeall meysydd lle mae angen iddyn nhw fod yn sensitif i ddiwylliannau eraill a sut i ddelio a bwlio ac aflonyddu. Mae cydnabod a dathlu ein gwahaniaethau yn hanfodol i annog ystod eang o ymgeiswyr mewn etholiadau sy'n adlewyrchu poblogaeth amrywiol a deinamig Cymru.